Cenàbara binti de Meseradàmini duamiladexeseti, beni benius a Noas in Curtzu, alloddu is novas de oi. Unioni de is Comunus de su Sulcis, su sìndigu de Masainas Ivo Melis est su presidenti nou de s'Unioni. Dd'ant votau s'assemblea de is sìndigus su sexi de Meseradàmini passau, rinnovau fintzes su Consillu de Amministratzioni. Ivo Melis pigat su postu de s'abogau Gianfranco Trullu, sìndigu de Perdaxus. In Consillu de Amministratzioni ddi ant essi cun su presidenti Ivo Melis, Paola Massida, sìndigu de Carbònia, Marco Antonio Piras, sìndigu de Tratalias, Andrea Pisanu, sìndigu de Giba e Elio Sundas, sìndigu de Santadi. S'assemblea de s'Unioni de is Comunus de su Sulcis est fata de is sìndigus de undixi comunus, Masainas, Giba, Piscinas, Santu 'Anni Suergiu, Sant'Anna Arresi, Tratalias, Sa Baronia e Perdaxus. Andaus a Nuraxi Figus, nascit sa Fundatzioni Aria. Fundadoris funt s'Universidadi de Casteddu e sa Princeton University. Sa fundatzioni tenit sa sei in su Centru Servìtzius de s'Ateneu po s'Innovatzioni e s'Impresa de Unica e tenit sa punna de promovi s'ocupatzioni in is territòrius de su Sulcis Igresienti. S'enti nou tenit is preguntas de brevetu e is cuotas de controllu de sa propiedadi intelletuali de su progetu Aria. Un'initziativa scientìficu-industriali chi est stètia aparixada in sa miniera de Seruci, de propiedadi de sa Carbosulcis, chi tenit sa punna de sa produsidura de gas po aplicatzionis in campu scientìficu e mèdicu-sanitàriu. Aria at a podi pigai de s'atmosfera cun eficèntzia manna e cun prètzius bàscius gas chi ant a essi impreaus in sa diagnòstica mèdica. Sa pregunta de custa aumentat in su mundu de su 10% a s'annu. Santu 'Anni Suergiu est stètiu torrau a aberri su tràficu in s'arruga Vittorio Emanuele a pustis de annus de traballus chi ant cunsignau imoi unu mori prus siguru cun dissuasoris, zonas pedonalis, parchègius, panchinas, zonas càrrigu-scàrrigu e àreas de servìtziu po is tzilleris. Ma fintzas àreas birdis chi faint bonu acatu a chini fait su mori a pei o po chini disigerat a si setzi in sa panchina. Igrèsias, migrantis, inclusioni e integratzioni, e custu su tema de s'atòbiu pùblicu promòviu de sa Regioni chi s'at a fai cras in s'Aula Magna de is Istitutus Giorgio Asproni e Enrico Fermi in via Roma in Igrèsias cun inghitzu a mengianu a is noi e mesu. Nci ant essi s'assessori a is afàrius generalis Filippo Spanu, sa delegara de su presidenti Pigliaru po is chistionis chi pertocant s'acatu de is disterraus Angela Quacquero, is studentis e is insignantis de sa scola, sa dirigenti scolàstica Maria Romina Lai, su sìndigu de Igrèsias Emilio Gariazzo, sa mediadora culturali Genet Holdu Kefley, sa diretora de sa Domu Emmaus Giovanna Grillo e Angela Paulet Stefano, assistenti progeto EASA, autoridadi garanti po s'infàntzia e s'adolescentza. In s'adòbiu s'at a fueddai de s'acatu de chini pregontat asilu prus che totu is pipius non acumpangiaus e is fèminas. Is studentis a pustis ant a depi aparixai unu vìdeu a pitzus de is retentus de su dibàtitu. S'atòbiu est in sa filera de is cunferèntzias dibàtitus La Regione incontra le scuole. E serraus cun Carbònia, s'at a fai in citadi lunis bintitres de Meseradàmini chi 'enit a is cuatru e mesu de merì in sa sala cunferèntzias de sa Provìncia de su Sud Sardigna in via Mazzini, de fronte sa scola mèdia Pascoli, s'atòbiu pùblicu Il Pozzo Baccarini costituisce un esempio di archeologia industriale presente nel territorio, segno di un passato glorioso dell'attività mineraria, a incuru de Renato Tocco. S'atòbiu est promòviu de Unisulcis Ischiglia Network, Universidadi Popolari de su Sulcis. E custa po oi fiat s'ùrtima noa, gràtzias a totus de essi sighiu s'informatzioni in sardu in Canale 40, si si fait prexei si torraus a atobiai crasi. Adiosu.